Hayırlı aqşamlar! Çarşenbe aqşamı Mızmızlar programması. Studiyada Emine Ceppar. Ve Osman Paşayev. Ve bugünki musafirimiz Qırımnıñ baş qudası. Münever apte de tilinim aylanmaz, Münever hanım Temişeva. Hoş keldiñiz. Sağ olun. Bu kerçekten acayip bir qadın, 62 yıldan berli qudalıq yapqan bir insandır. 62 yoqsa qaç? 60, yoq, 62 yıldan berli. Ve aslı da inanılmaz bir raqam, bu 62 yıl devamında on biñ çift qurdıñız. Nasıl? Nasıl yapıldı? Birincisi, birincisi nasıl olğan? Nasıl, neden başlandı bu? Toqtañız, toqtañız, nasıl, nasıl başlana? Bilirsiñ, Osman, Emine, balalarım, böyle oldı. Menim bitam, neme, Qırımda bek bir aytuvlı ebana edi. İ bek te seve edi qudalıq yapmağa. A menim bitamım kiçkene torunım demeye mümkün. Daa bir-eki tane daa torunları bar edi. Olar çoq aves etmedi. Men bütün vaqıt bitamnıñ yanında otura edim. Bitama yardım ete edim. Ana, onıñ içün er vaqıt. Yani sülâleñiz qudalardır. Bitam, bitamdan, baba tarafından. Ana, babam, mına bilesiñ, bu evel-ezelden Alla Taalânıñ bergisi, Alla Taalânıñ bahşışı mağa. Ana, bitamdan mağa avuştı. İ, mına, er, er kes ayta, da, Münevver apte, mına men de isteyim birisini tanıştırmağa, bir qoranda tizilgenini isteyim, savap qazanmağa isteyim. A mende olmay, deyler de mağa, aytalar. A men böyle, men böyle belleyim, şto bitamdan mağa avuştı. Demek ki, bitañız da qudalıq yapa edi. E, e. Ebanay olaraq On üç qudalıq balası yapa bar edi. edi. Bir evlâtlıq qızı bar edi bitam, ramet olsun cançığına, nur cennette yatsın, daa qudalıq da ete edi. Qayda, Qırımnıñ qaysı yerlerinde? Bağsarayda, Bağsarayda. Şey, merkezde yapa edi bu şeylerni. Bir Birinci qartbabam qudalıq. Abduraman Çelebi olğan, bir qartbabam 1200 dane qoy olğan. Bek zengin sülâle Birinci çift olğanımız. aqlıñızda barmı, nasıl, Mına, kimler aytırım edi? şimdi. Men on beş yaşındam, mektepte oquyım, doquzıncı sınıfta. A, menim bek çoq dostlarım bar edi. Vapşe, adam bek sevem, balalıqtan bek sevem. Bek çoq dostlarım bar edi. Soñ bir dostçuğım mağa, Alime, ayttı, men, dedi, tatam bar, o qadar güzel tatam, dedi. Anam, babam bek qasevet eteler, endi 20 yaşına keldi, vot, evlendirmek kerek, a bir begengen adamı yoqtır, dedi. Soñ, a, bir dostum da, 25 yaşında ağası bar edi. Soñ o da mağa bir laf çıqqanda böyle laf oldı. Soñ men baqam, mına o yerde ağasını da kördim, qısatasını da kördim. İ o yerde mına böyle mına közüm ögünde ekisi, oğlan qaraçıq, közü qara ve saçları qara, a qızçıq mına Emine dayın mavı köz, sarıçıq, bem-beyazçıq. A bitam aytır edi, bir sarıdan, bir qaradan nur doğa dey edi bitam. A o menim Ve aqlımda qaç qaldı. nur doğdı bu çiftte? O çiftte endi episi öyle. Öyle mi? Episi, episi. Dülber, dülber, sekiz dane balaları bar, Osman. Bu qaç yaş, bu qaç yıl evel oldı? Men on beş yaşında edim. On beş yaşında, demek ki, şimdi siz, Şimdi 78 yaşındayım. İnanmazsıñ, 78 yaşında. Bu qaçıncı senesi, qayda olğan şey bu? Bu oldı Samarqanda. Samarqanda. Samarqanda, men aytam da mektepte oquy edim. Ana, tanış ettim. Mına baqıñız, olar şimdi oturalar Novoalekseyevka, Geniçeskiy rayonda. İ er vaqıt mında selâm mağa selâm yibere, başta telefonlar yoq edi, özleri kelip kete ediler. Er vaqıt mağa böyle dey, Münevver, qardaşım, anav seniñ tapqan sarkañ ale daa sevem, ale daa da künneyim, dey. Baqıñız. Başlañız, men seyircilerge aytayım, bizim Facebook saifemizge öz sualleriñizni yollañız, biz olarnı mıtlaq seslendirirmiz mında. Aslı da mına meraqlandıra, nasıl şekilde yapasız? Meselâ, sizde kartotekamı, bir kitapmı, bir deftermi? Qayda yazasız namzetlerin? Bilesiñ, başta bek qolaylı edi, men çalışa edim de, er yerde çalışa edim. Men Qırımda endi 37 yıl, 75 senesinden beri Qırımda yaşayım. Andan soñ mağa bek yardım ete, men bütün vaqıt halq içün yürem de. Qırımda yedi ansamblde çalıştım. Andan soñ yedi ansamblde çalıştım, Osman. Birinci mına bu Yeşil Ada, Qarasuda doğuldı. Yeşil Ada ansambli, Qarasu ansambli i Mercan ansambli. Soñ 93 senesi mında avuştım. Soñusı Cemile ansamblinde, yedincisi. Ana, o mağa bek yardım etti. Men halqlardan körüşem. Soñ 52 yıldan beri toy alıp baram. 25 yaşından beri. Üç balam bar edi. Birinci bir nege bardım, toyğa bardıq. Bir esli başlı adamçıq çıqtı. İ ayttı, mına böyle böyle, men dedi qırımtatarım, lâkin tatarca laf etmege bilmeyim. Onıñ içün dedi, balalarnı başqa tilde hayırlaycam. Evelden böyle şey yoq edi, mına oğlan qız yürmek bir erte, Yo, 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 öyle tanış şey yoq ete ediler, evlenir ediler, soñ, Evel soñ ezelden endi olıp kele. qorantanıñ içinde tanış olar ediler derence. Mına menim bitam Şimdi yaşlar başqa da, bu ne deñişti, onı añlatıp olasızmı? Er şey deñişti, Osman balaçığım, er şey deñişti. O baştaqı şey yoq edi. Mına bitam ne manağa qudalıq yapaydı? O er, er yerde, mına men dayın er yerde yüredi, halq ortasında yüredi. A onı halq ortasında yürgen adamlar yapaydı o qudalıqnı. Aqaylar yapmaydı, apaylar. Aqayların mına quda yiberediler. Nişanğa söz kesim yapqanda. O vaqıtte apay, aqay bir yahşı terbiyalı, tertipli. Kimler ziyade muracaat ete mına qudalıq meselesinde? Qızlarmı, Qızlarmı, erkeklermi? Sorama, Osman balam. Qızlar. Aytmaq istemeyim, ne qadar Aytınız, qızım ne bar. qadar qız ve ne qadar oğlan siziñ Mına bugün, cedeliñizde? bugün menim 755 tane qızım bar. Öyle. Ya qaç A erkek? oğlanlar, şimdi aytarım, 67 tane oğlan i bir yigirmiden ziyade ayırılğan balalar. No, olarnı bek acıyım, bek acıyım. Yani Demek ki, bir farqı büyük. oğlanğa, bir erkekke ondan ziyade Ondan qız. ziyade. Ya men bilgenime Evel köre. ezelden şay, Osman. Mına men Qırımğa kelgenimden belli, men, bilesiñ, men reklama sevmeyim. Mende daje vizitka yoqtır, inanasızmı Allahqa? Mına kim berdi, mına bugün bir aqpay Çıqmasaqtan telefon açtı, e, ayta, Münir apte, maña siziñ telefonı kim berdi dep sorayım. A olar aytmağa çoq istemeyler. Men reklama sevmeyim. Mına men isteyim, mına men yardım ettim. Aytsınlar, mına Münir apte yardım etti, yavaşçıqtan, anı, bar oña, anı, mecliske telefon açalar, kitaphanelerge, e, ne Demek ki, tapalar telefonım. esas araç, demek ki, esas usul siz içün bu telefon, e? Telefon Mına bağınen şimdi endi, endi, bağlanalar endi ve siz öyle Eskiden kelip insanlarnıñ. tapa ediler, ayrıca bu E, er telefonlar vaqıt. olmağan vaqıtta, Olma, cep telefon yoq edi, telefonları yoq balaçığım. Yoq edi, mına Qarasuvda oturdım men 16 yıl, yani toylarda, cıyınlarda körem, mına toyda baqam, oturam, men toy alıp baram da, endi mına körem, baqam, avay, anau Amet ağanıñ qızçığı bar. Ya mına Eskender ağanıñ oğlu bar da, vay nasıl kelişeler, Demek ki, ola birden kite edi. tasavvur etesiz, e, nasıl Birden, insanlar. mına töpeden Alla Taalâ maña öyle yardım ete, bat Alla bar töpemde, mına birden ola kite. Mına men yaqında bir aftanıñ içinde eki yaşını evlendirdim, inanmazsız, Davet bir etelermi aftada. toyğa sizni? Er yerge, er yerge davet ete. Kimerde bir, mına menim şimdi ne şegirtlerim bar, Qarasuvda bir oğlançıq toy alıp bara, eki qızçıq da nemede, Kezlevde. Ne içün deseñiz, öyle ola, bir künde eki-üç dane toyum ola. Ana soñ olarğa berem, özüm kitem başqa Yetiştirip tarafqa. olasızmı? E, alıp baram. Demek ki, büyük bir cedvel qurasız, e? Daima kün-künden toylarğa E, mına şimdiden yazılğan. Tap dekabr ayında meni tutalar. Biz Bir yılda ya- 35-40 toy alıp baram. Yayınğa azırlağan vaqıtta eşittim, bir qulağımnen on biñ çiftten birisi ayırılmağan eken. Ayırılmadı. Şübelenem, şübelenem bu Mına, raqamlarğa. bilesiñ, ne içün? İnanmayım. İnanmaysıñ, ya, yoqtır, yoqtır. Ayırılğan Ayırılğan olmadı. Yoq. İç. Yani Ana, bunı yaşayış Alla boyunca Teala da aslı davasız belâsız yaşadılarmı? Yoqsa A, siz bütün yoq, vaqıt olarnıñ soñ Osman, aqlarını baqıp ana, yüresiz, ana, o, çobanlıqnı yapasızmı mına, yoqsa o, bu? o bar, mına aytayım. Mına, bilesiz, men balalarnı tanış etken soñ, olar menden ömür billâ ayırılmaylar. Olar belli, şto men olarnı ömür billâ qorçalaycam. E, Qoranta öyle de olam. psihologısız E, siz. psihologım. Em öyle de ola. Mına, çoqusı, mına, yaqında kene bir paçaçıq araları buzuldı, üç balaları bar. Baq, nemede büyük üç qatlı ev bar, Fontanda. Onıñ yanında üçke dört vremyankaçıq. Men qudalıq etken edim, evlendi, ğaripler yaşaylar. Apay çalışmay, bir brattan üç bala oldı. Aqay ğarip, de anda çalışa, de mında, yetiştiralmay. Fuqareler deme avuzım barmay, yoqsuzlar, yetiştiralmay. Ana, onıñ üstünde tekarançıq laf kete. Laf kete, soñ men baram, balam napası, üç balañız bar, Aslında mına barıştıram. Tazirlemege Esas başlaysız, evet. Yaşlar içün esas problemalardan nasıl eñ, yani eñ müimi siz, sizce ne? Mına, baqıñız, mına böyle bir şey bar. Men, men endi çoq çıqtım, ayttım, Evet, belki tecribeñiz büyük. Bek büyük. Mına qızlarımıznıñ istegi. Ebet, men anam, men bitam, men qartanam. Men, men de isteyim, menim de kiyevim zengin olğan, maşinası olğan, Aqmescitte yaşağan, ya yahşı işte çalışqan. Kim istemey, ayt balam? Er kes, er Demek bir ki, ana baba qızlarnıñ istey. talapları nasıl? Lâkin, lâkin qızlarımız böyle deyler, Müniyar apte, birincisi, maşinası olsun, evi olsun, oqumış olsun, portfelden yürsin. Zengin, Galstuk, oqumış. Galstuk taqsın, portfelden yürsin i mında Aqmescitte yaşasın. Demek ki, köyge ketmege istemez Bir qızlar. dane istemey. Yahşı, erkeklerniñ istegi, çünki erkekler azınlıqta. Osman birden aldı, köresiz, çevirdi özüne. Yoq, özüme çevirmeyim, erkekler on, erkekke on, Bir erkekke on qız Doğru, kele. doğru. Onıñ içün erkeklerniñ istegi daa, daa müim. Bilesiñ, Osman balaçığım, da böyle mesele bar. Ebet, oğlanlarnı bek acıyım. Mına, Alla bar töpemde, ay-ay, evlenecek bek çoq. Bek çoq oğlanlardan körüşem. Ana-babalarından, bita-qartbabalar, soy-soplar, er kes telefon aça. Lâkin oğlanlar Talaplarında birinci yerde ne tura? Oğlanlar böyle, oğlanlarnıñ talapı böyle. Ana, Münira apteçigim rızlı, edepli olsun. Sigar içmesin, raqı içmesin, yaman yolda yürmesin. Anama, babama, bitama, qartbabama, öyle ola da bizim halqta, sayğı, sevgi, iqtibar bağışlasın. Epimiz bir yerde oturacamız. Birden aytalar. Mına, olsa, eger de oğlan 30 yaşında, 25 yaşında qızçıq qıdıra, 20 yaşında, nu, daa öyle ola, 40 yaşında, anca on doquz, 20 yaşında qız da qıdıralar. Razı olsañız, birinci sualim internetten. Soraylar, yaşlar şimdi hudalıqqa nasıl baqalar? Bu, sizge muracaat etkenlerniñ arası, yaş arası. Yoqsa ana-babalar muracaat eteler? Baş, pek çoq qızlar özleri muracaat eteler. Eşittiler bir-birinden bir-birine. İşte, dostlarını evlendirdim. İ, olar ayttı, mına Münira apte yardım etti dep. İ, soñ maña telefon açqan, men birden sorayım, kim berdi menim telefonım? Bu menim birinci sualim. A, çoqusı bilesiz, men büyükten-büyük teşekkür bildirem. İnanmazsıñ, Osman, Emine, mına Smail beyden, 83 yaşında qartbabay ağlay-ağlay, baba. Alâ daa balalar evli degil. Balalar qaç yaşında? 60 yaşında balalar, 60, 58 yaşında. Olarnı da evlendirmege Yoq, maña çalışasız. ağlay. Ayta, Münevver balaçığım, yardım et. Naz eteyim, naz eteyim. Ya vaqıt keçti de, vaqıt keçti. Ebet, 60 Kerek yaşına vaqtında. kelip de. A, ondan soñ da bizim, ne manağa bizim balalarımız evlenmeyip qaldı? Mına bu köçüv meselesi, mına er bir ana-baba ev yapayıq, ana, balalarnı oqutayıq, a soñ evlenir dep ümüt ettiler. A, Ya bu vaqıt keçti, Osman. Vaqıt keçti, balaçığım. Soñ yardım etmege azırsızmı? Öyle Öyle de Etem de, etem de, eşitmedim balaçığım, sualge, etem. sualge cevap eşitmedim. Sorayım, azır olar, azırsızmı öyle 60 yaşlı insanğa yardım etmege A, etem mesela? de, etem de Etesiz. toğançığım. Demek ki, öyle de toylar ola Etem, bile. ebet, ebet etem. 60, 70. Ana, Zuyada bir qartbabayçıqtan, bir bitayçıqnı ekisini qoştım. Ana, öyle, balaları bek yahşı. Lâkin istemediler balalarğa keder ketirmege, özleri ayrı yaşasın. Mına men de öyle analardanım. Bek sevem ayırı yaşasalar. Çaresi olsa, balalarnı ayırı çıqarsañ pek güzel. Ne içün deseñiz, bir, er bir apayçıq kelin olıp tüşken soñ istey ayırı yaşama, ayırı qoranda tizmey. Lâkin, ebet, ana-babadan, ebet, çare olmasa, oturmaq kerek, dayanmaq kerek. Mına menim tatam beş oğul bar. Beş kelin keldi. Beş kelin. Ana, bir danesini çıqara, ekincisini evlendire. Ana öyle. Episi şimdi öyle bir yahşı yaşaylar, evleri, barqları, bala-çağa, torunlar. Bu ufaq Dayanmaq kerek. tüfeklerin, ufaq tüfeklerin añlatıp olasızmı? Demek ki, meselâ, insan meraq, özüne bir ömür arqadaş ya da refiqa tapmağa istese, telefon aça, ayta, mına böyle-böyle insanım, öyle-böyle yaşımda, öyle-öyle tasil, ve siz onı yazasızmı bir cedvelgemi, bir deftergemi? Balaba, obşiy tetradda, rusça aytqanda, obşiy tetradım bar, soñ kartoteka Büyüktir. yapam. E, aqaylarnı ayırdı, apaylarnı ayırdı, bukva bukva. Özüm böyle korobkaçıqlar yasadım. Maña kimse yardım etmey. Mına bir özçigim. İnanıñ Allahqa, bıltır 24 tane qoranda tizdim. Aşşıyım bu, bir özüm. Toylarını da özüm alıp bardım, nikahlarını da özüm qıldırdım. Ana, neme, dört tanesini nikahtan evlendirdik. Çareleri yoqtır. O qadar yoqsuzlar. Ya siziñ işiñizni devam etmege insan barmı? Bir dane yoqtır. İç yoq. Bir dane yoq. O qadar isteyim, başlaylar, aqılar kerekmey. Bek çoq adam, Münevver apte, baqam sizge dey, alğışlaylar sizni dey, aytalar, ana Münevver apte tanış etti dep, neçündir bilmeyim, ne manağa şay. İstidatı yoqmı? Yoq. Bek İstidatlı, oqu, oquğan, yazğan, terbiyalı, tertipli insanlar, bilmeyim, mına deyit, körüşeler, laf eteler dey, a bir, bir daa buzla kitaralar dey. Aslında şimdi Ukrainada öyle bir statistika, eñ, er doquz, on, on qızğa ya da on bir qızğa doquz erkek. Bu meselelerni nasıl çezmelimiz aslında? Yani Bilesiñ, bu bir men, buçuq qız ne yapacaq? Menim balalar Moskvada oturalar da, men andan bek yahşı alâqam bar. Mına bu Davay pojenimsâ degen programmanda. Yedi dane programma bar balalarnı evlendirmege. Lâkin, mına tanış olalar, bir-eki ay, olarda grajdanskiy brak degen şey bar, bizde Alla köstermesin öyle şey yoq. Ana, ekisi taraf-taraf çıqa keteler. Qoranta tizilmey. Menim maqsadım, balalar, mına em er vaqıt aytam, menim maqsadım qoranta tizmek, ve o qorandanı yaşağanı isteyim. Mına men ölgencik o qorandağa borclım. Mına aralar buzuldı, meni bir daqqada tapalar. Baram, yaraştıram, etmeyim, elemeyim, qolumdan kelse egertim, bireylerge barıp yardım etmek kerek olsa, oğa da erinmeyim, etem. A men öyle de bir qaç sualge cevap eşitalmadım, daa bir kere sorayım. Birincisi, ğaliba, Emineniñ cevabı edi. Bu şeyge ögretmege mümkünmi? Yani hudalıq mektebi ola bilemi aslı? Siziñ işiñizni devam etecekler barmı? Bu sualge isteylermi, istemeylermi? Mına er kes istey, amma mına men özüm yaşayışım içinde... Bir kurs açacañsıñ, hudalıq kursları, yoqsa böyle bu imkânsız. Aytam daje bir-eki, maña telefon açalar, Münira apte, mına menim qızımnıñ çalışqan yerinde bir qızçıq bar. Öyle de oldı ya. İ bir apayçıq maña telefon açtı fontandan, diñge turğance tursın. İ men ayttım, ya говорю, qızçıq siziñ qızıñızdan, i o qızçıq maña dedim telefon açsın. Telefon açtı qızçıq, men episini yazıp aldım. Alla Rabbim öyle bir qolaylı evlendirdim, o qadar bahtlı yaşay, mına böyle. Çoq vaqıt Bek de tez süremi? evlen, bir ayın içinde evlendirdiler. Endi mına bu borc degende, aslında bu insanlar sizge para töleylermi yoqsa? Yoq. Ya maddiy tarafını nasıl Baqıñız, men çezesiz? sizge bir şey aytayım. Mına Alla bar töpemde, mına evime baracam. Menim üç balam bar, altı torunım bar, üç, üç tane de çevaram bar. Men bir kimseden bir şey almayım. Qolumdan kelgenine köre çapam, cuvıram toylarnı da. Teklif etseler de bile almaysız. Mına şimdi baqıñız bir şey aytayım. Yaqında bir bıltır men episi 36 tane merasim alıp bardım. Onı men ayttım radio meydanda. Onı tüştüler bizim aqaylarımız, toy alıp barğan aqaylar. E soñ maña birisi telefon açtı. Münira apte dedi, mına ne içün siz 36 tane toy açasız, a biz eki dane, üç tane açamız. Siz pensionersiz, pensiya alasız. Balalarıñız sizge yardım ete. Endi tekarançıq sanadan ketiñ, dediler maña. Bir adam. Nu, men bilem onıñ kim aytqanını. Soñ ayttım, balaçığım dedim, ya ne içün şay? Belki men sizlerden yahşı toy alıp baradır edim, dedim. Men özüm yazam stsenariyni. E, er kes menim sözümden Qırımda para qazanalar. Elâl olsun, qazansınlar. Lâkin men sorağanda, balam, bu sözlerni sen qaydan aldıñ degende, özüm yazdım, deyler. Ana oña tekarançıq ıncınam. Men özüm yazam. Zemaneviy toylar farqlı, adetlerimizge uymağan biraz toylar, meselâ, muzıka tarafından da. Bek çoq cançıq. Mına men toyda, toy alıp barğanda böyle laf ola. Men kele laf etemiz ana babalardan, soñ men birden sorayım, mına siz nasıl isteysiz bu toynı olğanın? Eger de aytsa, bir dane başqa ecnebiy ava çalınmasın. Tek milliy avalar. Men birden toyun açqanda ille onı aytam. İ çalğılarnıñ yanında men oturam. Balalar dedim, keliñiz, mına, keli, men yanıma Mirapte nasıl, ne sımarlayıq. Men же episi qaytarmalarnı bilem. Yedi ansamblde çalıştım. Endi bayağı yaşlıyım, episini bilem. Mına, aytam, mına bunı sımarlañ. Em begeneler. Demek ki, bunı siz nezaret astında tutasız, doğrumı? Kimerde mına öyle öyle ola. Münira apteçigim eki tilde laf etmek kerek. Mına çağırdıq bizim qonşularımız, pek tatlı muabbet yaşaymız. Çeşit armyanlar, ruslar, ukraintsler. Andan soñ balalarnıñ çalışqan yerinde, kiyevniñ çalışqan yerinde, qızınıñ da çalışqan yerinde rus adamları. Tecribeñizde tek qırımtatar aileler qurasızmı yoqsa qarışıq, meselâ, rus, ukrain? Yoq, yoq, tolko qırımtatar. Tek milliy. Tolko özüm, özüm, özüm halqım. Başqa milletlerden muracaat etkenler olmadı? Oldı, pek çoq oldı. Sobıtiya gazetasında bek balaban statya yazıldı bir üç yıl evelsi. İ başladılar ruslar maña telefon açmağa. A soñ men ayttım, men dedim, nu, güzel etip ayttım, dedim, canıñız ağırtmasın, men dedim, tolko qırımtatar halqına yardım etem. Mende, dedim, rus adamları yoqtır, dedim. Daa bir önemli bir mevzunı kötermege ister edik, bu kelinler ihracı, demek ki, eksport nevest, e? Şimdi bizim qırımtatar erkekleri çoqusı da diasporalarda yaşay. Meselâ, olar Qırımdan kelin almağa isteseler, sizge muracaatta bulunalarmı ve siz. Bek çoq adam. Bek çoq adam telefon aça. Yardım etesizmi, aceba? Mına baqıñız, üç tane türk adamı mında keldiler, nu, endi ayaqlarını qaviy basıp, tamırlarını yiberdiler, çalışalar. E, men ayttım, taptım, bek yahşı yaşaylar. Üç tane qırım, türk oğluna evlendi, episi de birer qızçıq taptılar. Ya qayda yaşaylar, mındamı, andamı? Mında, mında, Aqmescitte. Mına men er vaqıt aytam, Arabistandan, Dubaydan, men birisi birgen berilgen, mına meydandan alğanlar menim telefonım. İnternette oquğanlar, doğrusını aytsam, mında Qırımda bek çoq qız bar dep, qaydan çıqqan, men, men internetten işim yoq, balaçığım, men evel-ezelde bitam çalışqandayım, men de öyle çalışam. Onıñ içün maña keldiler. Soñ men ayttım, balam, dedim, men uzaqqa bir dane qızın, mına ana olaraq, bita olaraq, quda olaraq bir qızım bermege istemeyim. Ne içün Kerek böyle, olsañız, böyle belâ kel. olğan soñ o qadar yüzlerce qızlarğa, on, on, Ana, on kelsinler oğlan mında. olsañ, Osman, Ne mında sebepten? kelsinler. Mında kelsinler. Kelsinler. Er kes mında Qızlarnı yaşap olamaz. Yaşay da, mına, türk balalar yaşaylar da. Üç tane qoranta tizim, bek yahşı yaşaylar. Evler yasadılar, işleri bar. Ana, anda da barıp keleler Türkiyege. Mında kelsinler. İstegen adam, zenginler, episi çevre-çette Sizge zenginler. muracaat etken erkekniñ mında yaşaması şart, yani. Şart. Mında kelsinler, mında Qaç yıl episi. yaşamaq kerek mında? Bilmeyim, olar asıl barıp keleler anda, Türkiyege barıp keleler. Demek ki, Mına bu. baqıñız, mümkün olsa bir, bir ne aytayım da, mına bu radio meydan qurulğanda, meni birinci radio meydanğa çağırdılar. Naciye Femi, ayttı, Münira apte, mına siziñ qoluñızğa İlk beremiz musafir olaraq. mikrofonnı, e, mına siz alıp baracağız. I soñ vaqıtte, soñusından acet istedim. Men dedim, mına böyle böyle nemi bek isteyim dedim, mına bizim balalarımıznıñ Evlengenin, qırımtatar qaviy horandalar tizilgenin, bir dane yañğız adam qalmasın dünyada, acet istedim. I soñ böyle dedim, Alla Taalâ, dedim, öyle bizni halqımızğa yaşayış bersin, bizim bütün halqımız neme tatlı muabbet yaşasın, bir nikadan ömür etsinler. Er kes, dedim, yaşalğandayın aylıqları olsun, er kesniñ ayrı evleri olsun. I mına siz de, balalar, dedim, ayrı-ayrı odalarıñız olsun. Mına kördiñizmi? Kördiñizmi? Vaqıt keçe, biz er şeyge yetermiz. Mına kelecek vaqıt, Osman, balaçığım, mına aq-uquqlarımız da tiklenir, Vatanımız da olur. Lâkin halqımız, baqıñız, biñlerden balalarımız oturıp qaldı evlenmeyip. Oğlanlar evlenmedi, qorqalar qız almağa, çareleri yoq. Siziñ tavsiyeñiz, siz qaç yaşında olğanda insanlarğa tavsiye etesiñiz? Mına, beklemeñiz oquvnı, meselâ, maddiy tarafını, yani qaç yaşına kelgende endi tüşüniñiz bu evlenmekni? Mına, men endi ocalarğa yalvarayım, mektepte, ya говорю, mına, qızçıqlarğa da, oğlanlarnı da, qızlarnı da azırlemek kerek, Osman. Balalarımız azır tügül. Mına, aytsam, inanmazsız, Bağsaraydan bir apay çıqma telefon aça. Yavaş laf ete. Balam, deyim, tekrar anca qıçırtça laf etse, menim qulağım yahşı işitey, anca deyim, siz öyle yavaş laf etesiz, men añlap olmayım. Neçün şay? Qorqam, dey, oğlanlarımdan qorqam. Üç oğlum bar, dey. Işitmesinler dep, vannağa kirip laf ete Demek ki, evlendirmege olarnı istey. E, ana istey, baba istey, oğlanlar istemey. Balalar azır tügül. Mına, evel-ezelden böyle bir laf bar edi. Qız balanı bahtı erden, mına men toy açqanda öyle deyim, qız balanı bahtı erden, tüşken yeriñe balaçığım bahtlı çaslı ol dep aytam. Bizlerni azırlay ediler. Bizim vaqtımızda 18 yaşına endi qart qız dey ediler. Mına bizim yaşımızda. Ana, er kes sebep ola edi. Birisi birisine, birisi birisine, tiyzeler, dayılar, emceler, soy-soplar. Mına cenkten soñ nas, nas alda edi bizim halqımız, aytıñ, fuqarelik, yoqsuzlıq cenkten soñ. Bugünde Bir künde, dane. bugünki künde qart qız qaç yaşında sayıla? Mına ikimizniñ canına urttırayım, ayt. Canına urttırıp olmaz. Siz maqnısa 18 der ediñiz, ta? 18 mi yoqsa 20, 25 mi, 30 mı, belki 35-ke qadar bugün gençtir. 22 yaşında endi institutnı bitireler. Onda aytmaq isteyim, Osman, mende bir dane oqumağan qız yoqtır. Episi aliy yurtlarnı bitirgen. Daa kimersiniñ eki dane aliy yurtnı bitirgen. Lâkin yigitlerimiz, Alla savuçıqlarını bersin, episi arabacı, episi de neme, stroykada çalışalar, qurucılar. Ana, qızlarımızğa bu da tekarançıq keder ketire. Mına, anası ayta, yoq, Münevver apte, dey, men eki institut bitirttim qızıma, dey, men nasıl olıp şimdi onı, dey, arabacığa berecem. Vay, deyim, ya arabacı adam tügül, öyle demeñiz. Kim olsa olsun, begenseler bir-birini bermek kerek, evlendirmek kerek. Öyle demeñiz. Mına mende baqıñız, kimerde birden ola kete, ya? A kimerde yıllarğa süre, qudalıq yapamayım. Yıllarğamı? Yıllarğa süre. Mına mende öyle adamlar bar, üç yıldan beri mende spiskada oturalar. Begenmeylermi? Yoqsa talaplarğa uymağan bir insanlar? Ana, kelişmey. Kelişmey. İsteklerini men yapamayım, yoqtır. Cedveliñizge almağan insanlar oldumı? Meselâ, yoq, men siziñ Mına, printsipial olaraq almacam seni ya da Printsipial olaraq, mına, baqasız, köresiz, endi yaş taraftan da, belkim, bilmem, tabiat taraftan da uymaycaq, tapalmaycaqsıñız bu insanğa bir ömür arqadaş. Neme, Osman, men evime keledi adamlar. Men bek aylançıq yerde oturam, şeerde oturam. Ana, çıqa keteler başqa tarafqa, aylançıq yerde. Sıra-sıra turalardır. E, bek uzaq yerde, soñ men şa yollar içine qalam o adamlarnı beklep. Ana, endi men böyle bir özüm, mına, toylar, cıyınlar, bayramlar men içün, kontsertler. Anamda körüştirem, uzaqtan körüştirem. Mına, oğlanlar bile, qızlar bilmey. Uzaqtan anası ketire, bitası ketire, uzaqtan kösterem, begenseler, soñ başlayım işni. A şimdi mına böyle bir baqıñız, kimerde bir ıncınacaqtayın olam. Ne qadar Milliy Meclisimizge yalvardım, deputatlarımızğa yalvardım, iş adamlarına yalvardım, meni kimse eşitmey. Lâkin kelecek vaqıt aytacaqlar, Münevver apteden başqa qayğırğan adam yoqtır. Meni qorandamda bu mesele yoqtır. Men episi balalarım evli, mına şimdi dörtünci torunım evlendirecek. Ya belki endi vaqıt keldi bir merkez açmağa, resmiy olaraq? Ah, aylanayım canıñdan, mına o bir sefer men Ridvanğa şay dedim, balam dedim, mına bek isteyim yalvarmağa, Alla Taalâ savuçığın bersin, Elzara hanım, mına direktorıñızın, dünya turğance tursın, Alla ne muradı olsa onı bersin, halqımızğa o qadar yardım ete, baqıñ siziñ raatlığıñıznı körip quvanıp talamız qatacaq, bütün halq şimdi ana tilinde işiteler. Türküler, kontsertler, o halqımız içün, mına, aytam da, öle yatqan adamlar tirilip keteler. Merkez açmaq içün ne kerek? Quvanç. Mına. Binamı kerekmi? Ne kerek? Mına, men er, men bugün barım, yarın yoqım, balaçığım. Mına, men bek isteyim, bir odaçıq qurıp, mına, kartoteka, bir qızçıq otursın, mına, obyavleniye beresiz, aytasız, mına, bu künü er kes kelsin, oğlanlar da, qızlar da. No, bu Kimse bu sırnı açmamaq kerek. Mına aytalar, siz yaptıñız qudalıqnı, yoq deyim. İstemeyler. İstemeyler. Mına Moskvadan kelip eki kere kino çıqardılar men içün dokumentalnıy. Kazandan kelip çıqardılar. İnanırsızmı, olar ayta, kak vı mojete odna, bez vsâkoy pomoşçi. A ya govorю, mne Bog pomogayt. Samıy, samıy moy, vot, on rukovodit mnoy. Şimdiki zemaneviy dünyada yaşlar çoqusı bilgisayarda ve internette bulunalar. Siz bu usullarnı menimsemek ister ediñizmi aslı? Menden pek çoq soradılar bunı. Bilesizmi, men kimerde bir böyle deyim, tüşünem baqam, nasıl qurulsa qurulsın, lâkin qaviy qırımtatar qorandası qurulsın deyim men, bek isteyim. İnternettenmi, telefondanmı, farqsız. Lâkin men baqam, çevre-çette balalar qaç yıl internet olğan, on yıl barmı? On yıldan berli oturalar. Ana olar episi şimdi episi mauştılar. Dört firma bar edi, nu, para bergen, paradan çalışa ediler. Men olarnı, o ğaripler de bek ağır vaziyette ediler. Arenda pomeşçeniye özüñiz bilesiz, svet, suv, gaz, anda aqça qalmay edi. A tanıştırıp olmay. Adam yoq, kelişken soyu yoqtır. Bek ağır mesele. Menim bitam bilesiñ böyle dep ayta edi, Bir qudalıq etkence balam, eki közüm bir-birine baqıp qala dey edi. Naz olay kim bu? Aytıñ. Mına endi ferqına baram. Bek qıyın şey. Lâkin bir taraftan da bek savap iş. Bek savap. Mına bitam ayta edi, bir qudalıq yapsañ, Kabe şerifke barıp kelgen sayıla dey edi Demek ki, bitam. siz on biñ kere endi barıp keldiñiz eñ azı. Mına, şükür. Mına Alla Taalâ bu, bu, baq, mına kabluklarnı kördiñ, mına. Toyda da saatlerden oynayım. Alla Taalâ taqat da bere, sağlıq da bere. Mına, yardım etiñ, er kes yardım etsin bir-birine. İnternetten nevbetteki sual, bu işte rekipleriñiz, yani konkurentleriñiz barmı sizde bu hudalıq işinde? İşte yoq. Tek bir özüñiz demek ki. Bir özüm. Aslında siz. Lâkin mına bu firmalar çoq nete ediler, Münir apte, olar çalışqanda, olardan oğlan ala edim, men olarğa qızçıqlar bere edim. Böyle bir yerde çalışa edik, öyle bir yardım yaptıq bir-birimizge. Lâkin yapıldılar da, yapıldılar. Meselâ, siz quda, meşur quda olaraq, siz de qudalıqtan tanış oldıñızmı ömür arqadaşınen, yoqsa nasıl siz, mına, siziñ tecribeñiz şahsiy? Men ramet olsun cançığına, babam öldi, meni emcem aqayğa berdi. Aha, qaç yaşında ediñiz? On yedi, on yedini keç edim. Ana arqadaşım bek erte öldi, üç balam qaldı. Meselâ, ana-babalar hudağa, mına, baş hudağa sizge muracaat etseler, gençler bu şeyge qarşı çıqmaylarmı? Mına, men istemeyim böyle yolnen ketmege, özüm tanış olurım dep, nasıl bu mesele çezile? Ola, pek çoq ola. Bilesiz, mına, men aytam da, anası maña telefon aça, çoqusı analar, oğlan balalarnıñ anaları telefon aça maña, qızlar özleri telefon aça. Teşekkür bildirem qızlarğa, bek maşşallaları bar, bek aktiv iştirak eteler. Analar oğlanlar içün telefon açsalar, aytalar, Soñ men aytam, bilesizmi, mına oğluñıznıñ istegini siz bilmeysiz. Mına oğluñız maña telefon açsın, men birinci yazam. Familiya, istese bersin familiyasını, istese bermey, maña adı kerek. Doğğan yılı, boyu, saçı, közü i qaç kilo, oña köre. Amma uje keliştirem kartotekamda. Soñ çıqıp körsem, körsem, o episinden de yahşı. Oğlanı da körmek kerek, qıznı da. A soñ mına birden ola kete. Şimdiki zemaneviy oğlanlar, erkekler zayıfleştimi sizce, Esniye? Ah, balam, Tabiat tarafından. Canlarını avurttırmaz istemeyim. Çünki deysiz de, ve tabiiy ki, qızlar pek aktivler, e? Bek aktiv. Em çalışalar, em tasilge de maşalla, bek tartınalar. aktiv. Ya oğlanlar ne Mına, sebepten öyle oğlanlar oldı? bilesiñ, tek arançıq canları avurtmasın. Mende oğlum bar. Mende torunlarım bar oğlan. Lâkin mına ne içündir oğlanlarımız başqa türlü oldılar. A ne manağa böyle olğanlarını özüm de añlap olmayım. Mına bu kelip mında Qırımğa ana-babalarına yardım ettiler. Ondan soñ da, Osman, böyle bir mesele bar, qızlarımız yüksek, oğlanlar alçaq. Mına mende şimdi bu bek keder ete maña. Qısqayaqlı degil, qısqa oğlanlı, oğlanlı, qısqayaqlı. Men başta boyun yazmay edim, a şimdi endi bu yazam. Birden mına boy, qızçıqlarımız yüksek boylu. Oğlanlar alçaq boylu. Ne içün o balalar ağır vaqıtte, eñ qıyın vaqıtlerde babağa taş berdiler, ev yaptılar, şkatur ettiler, balalar çöktiler. Kerek vaqıtında kerekli aş taşamadılar, yoqsuzlıq, fuqarelik. Nasıl qıynaldıq biz mında? Az qorlanmadı halqımız. Ana, onıñ içün bu da maña keder ete. Andan soñ başlaylar şimdi, mına bu beş-altı yıldan berli, Noğay olmasın, Bağçasaray olmasın, Bu şi de peyda oldı mı Yalıboy, şimdi? mına bu şimdi. A menim babam siyaraydı ğarip. Niçün böyle ayta bu halq? Bir avuç tatarmız. Böyle şey olurmı? Kerekmi, noğayım, tatarım? Epimiz tatarmız, dey babam bek can avurtaydır. Ramet olsun cançığım. Mına men de şimdi, mına men özüm Bağçasaraylım. Rametli arqadaşım Kezlevli edi. Meni mına soraylar da, men noğay halqını bek sevem, bek oqumış, bek mabit halq dep aytam da. Soñ bir yerde maña şaqa ettiler, Münir apte, ya siz özüñiz nerelisiz dep soradılar. Soñ men ayttım, men Bağçasaray noğayım dedim. Küldiler. Men sizge hart qız aqqında sual soradım da, bir kimseniñ canını ağırtmağa istemeyim dedim. Başqa türlü sorayım. Mına qaç yaşına kelgende endi raatsızlanmağa kerek, oğlanğa da qızğa da mına evlenmegen soñ? Doğğandan başlamaq kerek. Mına terbiye beremiz, mına terbiye sen böyle olmaq, mına men oğlum, tatam şaşa edi, üç balam oturta edim, başlay edim laf etmeye. Tatam şaşa edi maña. A qız o balalar ne añlaylar? Tata, ille bir şey qalar qulağında. Mına balalıqtan azırlemek kerek. Oğlan bala naz olacaq, qız bala naz olacaq. İnanasızmı? Balalıqtan azırlemek kerek. Mına men şimdi mekteplerge bek yalvardım ocalarğa. Mına ders daim beriñ. Ya o kitapta Qızlarnı da, yazılmağan. oğlan, bir yerde yazılmağan. Bizlerni azırlemek kerek, şto er kes evlenmek kerek. Bu dünyağa Alla Taalâ öyle yarattı insanlarnı, er kesin qoşaqlı etip yaşamağa. Demek ki, er bir insannıñ esas maqsadı bu evlenmek ve aile qurmaq. Ya, onıñ içün Siz yaşaymız dünyada. öyle bir sevgi duyğuğa aslı inanasızmı, yoqsa aileniñ temeli ürmet olmalıdır? Mına bizim vaqtımızda, mına doğrusı, mına men, men nemde, yaşayışımda, emcem, babam ölgen soñ, emcem dedi, balam dedi, o sevgi bir-eki ay ola, o bite kite dedi, alışırsıñ dedi. Bizlerni öyle bere ediler. Bizni öyle bere ediler. Siz ne tüşünesiz sevgi Ölmegen aqqında? olsa, ölmegen olsa, bekim Siziñ tüşünceñiz sevgi aqqında, Münver hanım? Ebet, sevip sayğa, sevip sayıp yaşağan adam yaşayışı başqa türlü ola. Özü begen. Mına men Alla Taalâğa öyle yalvaram, Rabbiçigim deyim, sen maña er vaqıt yardım etersiñ. Öyle, öyle adamlarnı qoş, ekisi bir-birini körsin de sevsin, menim yardımım kerek olmasın. Bizde eki daqqamız qaldı. Menim daa bir sualim bar, qısqadan mümkün olsa. Meselâ, barmı öyle evli olğan erkekler, amma ekinci ya da üçünci apay almağa istegenler? Böyle soylar muracaat etelermi yoqsa yoqmı? Eki yüzden ziyade. Eki yüzden Eki yüzden ziyade. Qızlar razı olalarmı? Bilesiñ, mına bunı men bek acıyım oğlanlarım, bek acıyım. Mına yaqında Vısşe obrazovaniye. Yoq, ayırılmağan soylar. Men deyim, mına, apayı bar, e, ekinci, yoq. Bu ayırılğanı añlamadım. Yoq, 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 ayırılmağan soylar. Mına, ekinci apay isteyim. Birincisi de bar, Bir qaç tane oldı öyle. A, soñ men ayttım, yoq dedim. Balalarıñız, apayıñız bar, yoq, kirişmeyim. Birden, birden yoq dedim. Neçün? Nu, ço-to lâyıq körmeyim. Ya apay çıqnay tursun. Ya apay da razı olsa? Apay razı olsa, eger, men de şay deyim, apayıñız razı olsa, istese ondan alıñ. Lâkin men, men sizge apay tapmam. Özüñiz tapıñ. Çoq sağ oluñız musafir olğanıñız içün. Biz siznen sağlıqlaşamız. Kelecek mızmızlar, kelecek çarşenbe künü. Alla yardımcı olsun. Alla Taalâ er kes qoşaqlı olsun.